Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali bisimilla Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moolu bulu, i ka a fo muŋ ye ko Karafa Ceesay, ate le be diyaamu kaŋ Lambala Saho la kuwo la. Kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo jee, Lambala Maaɲa, a ye loŋo muŋ ye a loŋ ko a ye a ke a la, a ye a fo ko ate Karafa Ceesay ko a ye Lambala Saho, a ye a loŋ sanji 13 kooma. Masiiboo muŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke nuŋ ate Lambala Saho, aniŋ fanaŋ tiɲaaroo muŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke moolu la feŋo la. Ate Karafa Ceesay be diyaamu kaŋ wo kuwo ɲiŋ ne la, m be naa ŋa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ kono. Wo koolaa moo doo muŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ diyaamuta Adama Barrow la kuwo la, Barrow looɲaa kuwolu munnu ye a loŋ ko a be wolu ke kaŋ bankoo kaŋ. Kuu kende baalu munnu ye a loŋ ko a ye fo a kuwo ɲiŋ to, ka moolu hakiloo yiriwandi a kuwo ɲiŋ to, ali be wo fanaŋ moyi la. Wo koolaa fanaŋ, moo doolu fanaŋ diyaamuta, munnu ye a loŋ ko fanaŋ ye fanundiroo ke kuu jamaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Very interesting, moolu la kacaa, moo jamaa la kacaa, ŋa wo le laa ali ye ɲoo kaŋ, ka i samba naŋ, puru ali si i lamoyi Gambia diŋolu fanaŋ la kumoo la, ɲiŋ ne ye a tinna ntelu ka sii jaŋ waati wo waati, Kibaaroo Network. Ka naa ka kibaaroo samba la munnu ye a loŋ ko n ka a bondi Gambia diŋolu faŋolu le buloo kono, i faŋolu la diyaamoo ka a samba naŋ, puru moolu si a moyi, bankoo diŋolu la concern mu muŋ ne ti, muŋ ne mu i la miiroo ti kibaaroo to, ali be wolu le moyi la. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroolu ɲiŋ ne kono, niŋ m bota wo to n si jiibeeroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wo le fo, tentoo niŋ jayiroo baa le, atelu munnu ka lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake la lamoyi kuu ɲiimaa la. Yaa, assalamu alaikum, Dragon Dance. Ŋa moolu bee kontoŋ, toolu niŋ kontoŋ diimaa la, yoo, Ba Demba. Ok, n ka ite le ɲiŋ audio naati naŋ jaŋ miŋ keta Lambala Saho la audio ti. N dammaŋ dammaŋ kay, nte, niŋ ŋa a la audio je, n dammaŋ dammaŋ ko nte buka a samba noo forum doolu kono, bari butuŋ i ye a kii jaŋ miŋ kamma, wo lemu puru maybe moolu ye i lamoyi a la kumakaŋolu. Maybe moolu maŋ a loŋ, niŋ i ye a moyi a be diyaamu la, a daa, a la ɲiŋ daa miŋ ka diyaamu teŋ, maybe i si a muta ko kuu, bari misilime naafikoo, i ye a loŋ moo buka ke noo misilime naafikoo ti, i maŋ ke wuudoo ti. Moo duŋ, moolu ka duwaa kuu jamaa la, wo lemu fo Ala si moo wo moo so labaŋ kuu ɲimmaa la. Because Mandinka, misilime kundaa bee ka wo duwaa le, ka a je ko moo wo moo ye labaŋ kuu ɲimmaa soto. Bari a la keebaayaa be ɲaamiŋ, because n te a fo la alifaayaa, because alifaa nteŋ, because ate be kumoolu bee fo kaŋ, ate faŋo la kumoo be a faŋ muruu kaŋ a faŋo kaŋ, nte la jeeri ɲaato. Bari niŋ ite ko nendiroo, ko kaatu ka noo kooti naa puru nendiroo, ate ite faŋo be nendiroo la saayiŋ. Because ate la kumoo kono a ye nendiri jelu le fo jee? Ate faŋo, ate la kumakaŋolu jiibee, a ye nendiri jelu le fo jee? Aniŋ a ye kajafiri jelu le fo jee? Duŋ a ye wuliyaa jelu le fo jee? Woto ate ka miŋ fo, Adukanoo ka miŋ fo, Adukanoo ye miŋ fo, ate, nte ye a loŋ miŋ siyaata sanji 13 ti. Aniŋ a be kumakaŋo miŋ fo kaŋ naŋ, Bakarr Tarawally faŋo la karoo la. Bari doloo, m maŋ a miira Lambala Saho, wo be diyaamu la puru ka a fo moo ye doloo la karoo la. Nte ye ate loŋ ne, nte miŋ be diyaamu kaŋ, nte mu Karafa Ceesay le ti, Ɲaamina Jaarenkoo le mu n ti, m be siiriŋ Tanje saatewo kono. Bari ŋa Lambala Saho loŋ miŋ siyaata sanji 13 ti. Because Jaareŋ saatewo kono a la kor, a naata jee waatoo miŋ na, miŋ ma, daamiŋ to, wo le to maa, n si a fo wo le to maa siidulaa fulanjaŋo ti Gambia kono, niŋ a bota Badibula kay jee lemu. A la jiya, a la koridaa foloo, a jaati kundaa foloo, Yaabayi koridaa kono, dolo kuwo le ye a tinna Yaabayi koridaa kono. Niŋ i ye a tara ko moo wo moo ye a loŋ ko i ye moo loŋ Jaareŋ saatewo kono, ali kumandiroo ke jee, i ye ɲininkaaroo ke wo kumoo la, fo nte ka miŋ fo teŋ, fo faniyaa lemu baŋ, fo tooɲaa lemu. Moo wo moo ye moo loŋ Jaareŋ saatewo kono, Ɲaamina Jaareŋ saatewo kono, ali moo, i maarii koolu, i ye a ɲininkaa, m maŋ a fo dindiŋo de, bari niŋ miŋ keta keebaa ti moo ti domandiŋ, miŋ ye a loŋ ko miŋ sanji 13 kooma nte domandiŋ, wo si feŋ kalamuta noo. I ye ɲininkaa Lambala Saho, kabiriŋ a naata Ɲaamina Jaareŋ, a jiyaata koridaa foloo miŋ kono, wo lemu Siimaa Kundaa ti, i ka a fo jee le Siimaa Kundaa. A la jaati foloo, a la first, aniŋ miŋ ka boyi ka wuli, wo lemu Fansu Siimaa ti. Wo be jee, wo baluuriŋ. Hani saayiŋ wo baluuriŋ. Dolo miŋo, wolu la suwo kono Yaabayi, feŋ maŋ a tinna Yaabayi wo koridaa kono fo doloo. Doloo doroŋ wo waatoo. M maŋ bii maa loŋ de, bari nte m buka kaŋ laa moo la, duŋ m buka lafi ka faniyaa naati naŋ. Bari nte Karafa Ceesay le ka diyaamu, niŋ miŋ lafita Ɲaamina Jaareŋ, because Ɲaamina Jaareŋ ne mu a la saatee fulanjaŋo ti. Bari hani a ka ɲiŋ dookaasi dookuwo miŋ bee fo teŋ, kari jelu a ka tara siiriŋ Ɲaamina Jaareŋ saatewo le kono. Ŋa a miira niŋ a ye domandiŋ maa de ka taa wo maafaŋolu la. A ye tara a la kuwolu ke la miŋ ye a loŋ ko, wo le naŋ ko misilime naafikoolu mu. Ali a diyaamu ɲaa lamoyi. Ɲiŋ ɲoŋ keebaa fuuriŋo. Niŋ ali si ɲiŋ audio samba noo, a ye a beteyaa baa la. Ali a fo a ye ko Karafa Ceesay ko dolo miŋ kuwo, ite maŋ ɲaŋ na wo fo la moo ma de. A ko ate ye i loŋ, a ko ite dolo miŋo ye i bayi Siimaa Kundaa, Jaareŋ, koridaa miŋo ye a loŋ ko ye i bayi jee Siimaa Kundaa to. Moo wo moo ye ɲininkaari ke jee, i be a fo la i ye wo le mu kuwo ti miŋ sabatita, miŋ sotota. Haa, i maabayo koridaa kono kuu la dolomiŋo, ate Lambala Sawo, nte seedeyaata wo la le. Haa, n seedeyaata wo la le. Hani Alkuraanoo la, n si a fo tooɲaa, duŋ ate faŋo hani Alkuraanoo te ke la. Because ɲiŋ, i ye a loŋ moo doolu bi jee ka i muura misilimiyaa la, i ka moolu fake, ali be Ala tara la jee le. Ate faŋo la kumoo kono, ali a lamoyi, bari a ko, ate be Yaya Jammeh le support kaŋ. Saayiŋ miŋ ye ate bondi APRC koteŋ, niŋ a tara feŋ ɲinoo teŋ, aniŋ a be siiriŋ dookaasoolu kuŋ kaŋ. Wo koolaa feŋ maŋ a tinna, a be wuuri la mansa le nooma, a be dokodoko la rek. Ɲiŋ wuuroo bee, puru a si a la tapaleyaa ke noo ɲaamiŋ, a bee mu wo le ti. Haa, a maŋ jari ŋa, jama, nte, n ko ŋa a loŋ, nte ye a loŋ miŋ siyaata sanji 30 ti saayiŋ, ŋa a miira a ye wo sii le. N si a fo wo ɲaama. N fanaŋ mu dindiŋo ti ɲaa wo ɲaa. Kabi sanji 30 ye kooma le ka naa saayiŋ teŋ, n si kuu jamaa remember noo. Haa. A la ɲiŋ wuuroo bee puru ka tara siiriŋ a be minnu kunto jee, puru ka tara wolu kuŋ kaŋ. Ɲiŋ ali moo fuuriŋ baa felente, ali maŋ miŋ loŋ. Ɲiŋ ɲoŋ moo takiriŋo. Nte foloo foloo ŋa a la kuwo ɲininkaa le nuŋ, kabiriŋ nte faŋo la dindiŋyaa kono, n ka a je a ka maaɲaalu miŋ ke, ŋa moolu ɲininkaa a la kuwo la, n ko i ye a miira ɲiŋ ye taalibeyaa ke daamiŋ, a maŋ taki a karamoo la baŋ? Moolu ko n ɲe ɲiŋ takita Kabara suwo kono. N ko wo le ye a tinna waayi ɲiŋ mu moo takiriŋo le ti. Wo le na ɲiŋ be teŋ. Nuŋ de ite si kuma fo noo Ousainou Darboe ma ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite niŋ Ousainou Darboe moo si laa? Ite joŋ, i maŋ a je ite be jooyaa la dulaa to taariŋ. Because niŋ miŋ naata doo i ye naa, hani UDP naata koteke, i si naa i la jooyaa kuwolu ke jee. Because ali ka lafi ka tara siiriŋ moo doolu le kuŋ kaŋ, ka moo doolu taroo domo. I be dookaasi, ite, fo ite te retire noo la? Ŋa a miira niŋ i be ɲoo saba kaŋ kuu miŋ na, i be Mandinkoo, ite maŋ ke Mandinka ti. Mandinka diŋo. Wala Mandinka diŋo miŋ baa futuuta. Woto ite baa maŋ futuu, waayi Mandinka diŋo miŋ baa futuuta, wo buka loo a ye kuma fayi Mandinkoolu kaŋ. Kuu wo kuu naata a kaŋ, woto a be a muɲa la, a be a loŋ na ko n na suwo kono loŋ, woto kuu wo kuu mu, woto i ka wo loŋ ne. Bari ali be politikoo ɲiŋ sii kuwolu miŋ naati naŋ ka i dundi jee ali la own interest kaŋ puru ali dammaŋolu la poosoo doroŋ. Wo doroŋ, a maŋ ke feŋ feŋ ti ali la poosoo doroŋ kaŋ. Wo doroŋ. Lambala Sawo. Nte le ka diyaamu, maybe nte be a tell la, Ba Demba, i ye wo audio ɲiŋ, i ye a bondi groupoo miŋ kono, niŋ a tara comme i la NPP groupoo le mu, Dukare ɲiŋ fanaŋ send n ɲe jee. Dukare, n lafita a ye a moyi. Niŋ a diyaamuta waatoo le, maybe, n fanaŋ waatoo le n bi naa kumoo doolu fo la. Kuwo doolu be laariŋ n bulu, miŋ ye a loŋ ko n si naa wolu fanaŋ futandi moolu la, ɲiŋ Lambala Sawo moo siifaa ɲaadii le ti. Bari a faŋo la kumakaŋolu kono, hadamadiŋ wo hadamadiŋ la kumakaŋo, lamoyiroo, i la hakkiloo beteyaata, i ye i lamoyi a la kumakaŋolu la. A be miŋ fo kaŋ a faŋo la kumakaŋolu to, i ka a loŋ ne straight, ate miŋ mu moo siifaa ɲaadii le ti. Haa. Alkuraanoo ye miŋ fo de, i maŋ tara wo ke kaŋ de. Ite kuŋ, Alkuraanoo ka miŋ, wo ye miŋ fo, ite wo maŋ tara wo ke kaŋ de. Ka a fo i daa la. Haa, i si a noo ka a fo i daa la. Bari fo baaroo ɲiŋ, Lambala Sawo, i niŋ baaroo wo jamfata ɲoo la. Alkuraanoo ye miŋ fo puru ka baara a la, i niŋ wo jamfata ɲoo la. Because i daa te tooɲaa fo la. I be naafikiyaa la, misilime naafikoo. I ko i ye a be muntolu to, minnu ye a loŋ i ka i muura misilimiyaa la, i ka moolu neenee, i be moolu neenee kaŋ, faniyaa kaŋ. Haa. Ali niŋ i ye a je, ŋa a miira wo tumoo ali bi jaŋ, ali ko kuu te feŋ ke la, ali ye joojoolu bee naati. Fo ali maŋ joo, fo wo joojoolu bee le naa, fo ali ka ɲiŋ joojoolu minnu le naa fo teŋ. Yaya Jammeh wo joojoolu bee naati naŋ, muŋ na wo ye Yaya Jammeh tu jee le baŋ? Ali karaŋ, hakkilimaalu, ali karaŋ. Hani niŋ a tara i ye joojoolu bondi duniyaa muntoo to bee to le baŋ, fo Yaya Jammeh, ali ko, ali ka a fo Yaya Jammeh wo le, n ko, fo wo ye Yaya Jammeh tu jee le baŋ, kabiriŋ wo joojoolu naata, fo Yaya Jammeh, a tinna la Yaya Jammeh maŋ bo noo jee baŋ? Hakkilimaalu, ali i lamoyi jee baŋ. Haa. Duŋ nte fanaŋ si a fo ali la jooju doolu naata, wo maŋ a tinna Barrow la boo jee, wo te bo la jee, n ko, ali kana ali faŋ neenee. Ali kana kumoolu fo Barrow, ite bi jee wo la puru ka kuma diimaa fo a ye doroŋ, puru ka a je ko i ye i tu i be daamiŋ to, i be moolu taroo domo kaŋ jee. Koolaa feŋ te, i be tara feŋ wuuri kaŋ fo doroŋ. Misilime naafikoo felentiŋ. Niŋ a ye paree ko misilimoo felentiŋ. Niŋ a diyaamuta ko misilimoo felentiŋ, a tara misilime naafikoo felentiŋ. Niŋ i ye a jiibee ko a la keebaayaa be ɲaamiŋ, ko nte buka a fo alfaa, a la keebaayaa be ɲaamiŋ, niŋ i ye a jiibee ite si a miira alfaa ti, warata ko wo maŋ ke alfaa ti. A labaŋ be ɲaamiŋ, ali ŋa a jiibee rek, because moo miŋ ye a loŋ ko i la siyo be daamiŋ to bii, wo ɲanta miŋ fo la, wo ɲanta tara la jee le. Haa, i la kumakaŋolu ɲanta, ɲiŋ na diyaamuta waati wo waati, i si naafikiyaa je a la kumoo kono, i si faniyaa je a la kumoo kono. I si naafikiyaa je a la kumoo kono, i si faniyaa baakataŋo je a la kumoo kono. Ɲiŋ na keebaayaa be daamiŋ to. A maŋ a faŋ buuɲaa noo, bari moo i keta ɲaa wo ɲaa, niŋ i taata futata palaasoo doo to, i si i miira i koomoo la. Haa, i koomoo, i si ke i miira wo la. Haa. Ite ka, you know, ite te diyaamu la hakkilimaa ye miŋ ye a loŋ ko a be i la kumoo taa la. Ite faŋo ye a fo. Ate le maŋ kartoo fayi Barrow ye puru Barrow ye tara jee 2016, ite faŋo ye wo koyindi. Yoo, saayiŋ wo le naa jee, wo le be jee, moolu ko wo le, minnu ko wo bi naa jee, ite ko a te naa jee, fo Ala kiitita, wo le keta sababoo ti, fo Barrow naata naa jee. Saayiŋ ite niŋ wo moolu ka naa ɲoo saba miŋ na le koteke Barrow kuu la koteke, niŋ ite maŋ ke naafikoo ti, aniŋ i maŋ ke wuliyaa folaa ti, ite kunuŋ ite kiliŋ ka miŋ fo Barrow ma, aniŋ bii kiliŋ, ite kiliŋ naafiki diŋ, ite kiliŋo be miŋ ne fo kaŋ koteke. Niŋ i ye i nendi, moolu be i neŋ na le. Ali ka kaŋo bee la, ali ka ɲiŋ wuliyaa bee de la, ka a fo UDP-nkoolu le mu nendirilaalu, UDP-nkoolu. Ite be miŋ ne, fo ite maŋ tara nendiroo le teŋ? Fo ite maŋ tara nendiroo le teŋ baŋ? Ali ka nendiroo ke, ali ka a fo ko, you know, saayiŋ i maŋ a je i be wuliyaa faŋo fo kaŋ daamiŋ, i ko i ye, ŋa be booraa la wo ti, bari i ko i be miŋ joo la. N bari ŋa muru naŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N baadiŋ bee ta Gambia. Hee, n be a fo la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kaatu ɲiŋ jarita wo, ɲiŋ jarita le puru ka wo fo. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali nte n faŋ ceki la baŋ. Ŋa a je Hassan Jallow nataaloo le je, aniŋ moo doolu, i ko wolu mu judge kutoolu le ti, i mennu naati Gambia bankoo kaŋ. Ŋa a jiki mansakundaa le naati. Yoo, bari moolu fintita, mennu ye a loŋ ko wolu ka diyaamu le ko i ye ɲiŋ judgeolu naati special moolu le kamma, itolu lafita ka mennu soroŋ. Kaatu i la diyaamu ɲaa, a ka wo le yitandi. Yoo, n be meŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, kiiti kuntulaa de, wo be bamburiŋ luwaa le kooma. Aduŋ i ye keŋ miira baa ko i ye, baafiŋ fanaŋ ka keŋ ne de. A si ke noo ite ye a miira, judgeo bi taa doo soroŋ na, a te wo soroŋ na de. A si ke noo a bi taa ite faŋo kuŋo le soroŋ na. N si wo fo ali ye, wo ye koyi ali ma foloo. Kiitiyo mu ɲambi mooriŋo le ti. Kiitiyo, ɲambi mooriŋo le mu. A bi taa kati la daameŋ moo buka a loŋ. Yoo, bari wo bee te laajana baŋ. N be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiyanoolu, ali a kata, ali ye ali faŋ kanu, ali ye ali la baadiŋyaa kanu, ali ye ali faŋ buuɲaa, ali ye ali faŋ je ko ali mu musilimoolu le ti. Ali maa ko musilimoo le mu ali ti. Ali maa ko musilimoo le mu ali ti. Ali maa ko musilimoo le mu ali ti. Musilimoo, meŋ na liimaaniyaa timmata, wo buka kayiroo, wo buka kooroo ŋaniyaa a ɲoŋ musilimoo ye. Niŋ i ye i miira Gambiya diŋolu la mennu wuluuta ɲoo kaŋ, i kuluuta ɲoo kaŋ, i ka kaŋ kiliŋo fo, walla i buka kaŋ kiliŋo fo, bari i menta ɲoo kaŋ, i bee mu diina kiliŋo ti, wolu le ka maa teŋ. A kuwo jaakaloo si naa wara moolu kaŋ. Niŋ i ye doolu diyaamu kaŋo moyi, a jaakaloo ka wara de. I ka a miira ko ɲinnu, i maŋ ke Gambiya diŋo ti, walla i maŋ ke musilimoo ti. Nte ŋa a miira, hani a si ke politikoo ti. I ye Adama Barrow kanu ɲaa wo ɲaa, i ye Ousainou Darboe kanu ɲaa wo ɲaa, moo wo moo ye i la moo kanu ɲaa wo ɲaa, ali a loŋ ko i be faa la le de. Ali a loŋ ko i be faa la le. Niŋ i ye ɲiŋ doolu la diyaamu kaŋo moyi, i ka a miira le ko wolu buka hani sali faŋo ka i kuŋo tiliŋ tiliboo la. I ka a miira ko ɲinnu buka hani Alkuraanoo faŋo yele, hani ka aaya kiliŋ karaŋ jee tiloo kono. I ka a miira le ko ɲinnu maŋ i saliɲaa faŋo loŋ. I ka a miira le ko ɲinnu la annabiyomoo ka meŋ fo, i buka wo moyi. I ka a miira le fo ɲinnu faŋo, i maŋ wuluu misilimeyaa kono, i maŋ bo moolu bala mennu mu musilimoolu ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali nte ali hakkiloo tu la ali faŋ to baŋ. Ali nte n hakkiloo tu la n faŋ to baŋ, ŋa a jiibee politikoo ntolu ka a ke ɲaadii le, aniŋ politikoo ka ke ɲaadii le, aniŋ n ɲanta ka a ke ɲaadii le. N baadiŋ Gambiyankoolu, ali te ali faŋ ceki la baŋ, ali ye ali la diinoo ceki baŋ. Ali te ali faŋ ceki la, ali ye ali la diinoo ceki baŋ. Ali ye a loŋ ko bee be faa la le, Anduŋ i be bee kiitindi la i faŋo la baaroo le la. Niŋ meŋ bilifuta Ala la, a la Alkuraanoo ye meŋ fo, a ko, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. A ko kumakaŋo buka bondi daa kono, fo a si a tara ko i ye wo kumakaŋo safee le. Ali te ali hakkiloo tu la baŋ? Alkuraani kiliŋo ɲiŋ ko, ولا تزر وازرة وزر أخرى. A ko alkiyaama looluŋo, walla hanniŋ alkiyaama looluŋo te, bari moo te moo la baaroo taa la. Moo wo moo ye meŋ baara kati, i be i joo la wo le la. Wo to, a maŋ ɲaŋ na jari la moo ye, Adama Barrow la kuwo ye i sii jahannam. A maŋ ɲaŋ na jari la moo ye, Ousainou Darboe la kuwo ye i sii jahannam. A maŋ ɲaŋ na jari la moo ye, moo wo moo la kuwo ye i sii jahannam. N baadiŋ Gambiyankoolu, n baadiŋ musilimoolu, ali ali hakkiloo tu ali politiki ɲaa to, ali ali hakkiloo tu ali fo kumoo to, ali ali hakkiloo tu ali miirali ɲaa to. N lafita kaari ye faa le. Wala faa ye ite nafaa mune la? A ye mune tala i bala, a ye mune lafi i bala? N lafita i ye kaari soroŋ ne. Wo ye mune lafi ite bala, a ye mune tala ite bala? Baadiŋ Gambiyankoolu. Bari nte meŋ miira, a jarita ali ye taa, ali ye ali la musilimeyaa jiibee. Bayiri Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye wo le fo, a ko, niŋ a ye a tara ko moo i la saloo maŋ i bondi noo kuu kuruŋo to, i si taa i ye i la saloo jiibee. Ali ka diyaamu ɲaameŋ, ali ka maa ɲaameŋ, ali taa ali ye ali la diinoo jiibee. Ali taa ali ye ali faŋ ceki. Atolu doolu faŋolu ka diyaamu teŋ, dimbaayaalu be ali bulu le, saayiŋ meŋ be dimbaayaa ɲaato, niŋ wo ka maa teŋ, wo diŋolu meŋ be wo nooma, wo be ke la ɲaadii le? Meŋ be atolu ɲaato, wo sondomoo bee tiɲaata. Haasidiyaa niŋ faniyaa fo niŋ kuu kuruŋo niŋ tappaleyaa la, aniŋ ŋaniya jawoo. Niŋ wo be meŋ ɲaato, saayiŋ ite meŋ be a nooma, i ye a loŋ ite kasarata le. Alamaa Ala ye m bee tanka wo la. Ŋa wo kumakaŋo le moyi, n ko ŋa finti, ŋa diyaamu Gambiyankoolu ye, aniŋ n baadiŋ musilimoolu, ali ŋa maako musilimoolu, hani a si ke politikoo ti, politikoo maŋ ke diina ti. Niŋ moo wo moo faata, i te i ɲininkaa la, fo i be NPP le, walla i be UDP le, walla i be politiki party wo politiki party to. I te i ɲininkaa la a la kaburoo kono, i te i ɲininkaa la a la alkiyaama looluŋ. I be ali ɲininkaa la meŋ na, wo le mu ite la diinoo mu muŋ ne ti, jumaa le mu i la annabiyomoo ti. Hey, n baadiŋolu, ali ali hakkiloo tu ali faŋ to. Duniyaa maŋ jari meŋ na, moo kana wo dundi i faŋ to. Duniyaa a maŋ jari meŋ na, moo kana wo dundi i faŋ to. Aduŋ moo wo moo ka diyaamu jaŋ, a bee maŋ a loŋ luŋ jumaa le a be faa la. I maŋ a loŋ waati jumaa le i be faa la. I maŋ a loŋ i be faa la banku jumaa le kaŋ. Alkuraanoo le ye a fo. Moo maŋ a loŋ luŋ jumaa le i be faa la, i be faa la muntoo le, i be faa la waati jumaa le, i be faa la ɲaadii le. Ali te ali hakkiloo tu la baŋ, n baadiŋolu, n baadiŋ musilimoolu? Haa, ali la musilimeyaa jaakaloo warata. Alkuraanoo be ali bulu, ali ko ali laata Ala le la subhanahu wa ta'ala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wo mu meŋ na annabiyamoo ti, a mu meŋ na kiilaariyamoo ti, wo le ka maa teŋ. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gambiyankoolu, ali ŋa lafi n faŋ na, ali ŋa n na bankoo kanu. Adama Barrow, wo ka a faŋ siŋ ne buŋ kidoo la. Wallahi, Adama Barrow, wo ka i faŋ siŋ ne buŋ kidoo la, i siŋ. Ite faŋ na kidoo taa ka i siŋ buŋ kidoo la. Haa. Biriŋ ite ko daameŋ na i ko, i ka moo mennu kele, i ko dictateur lelu mu. Ye a duŋ, i ko i la maraloo keta bankoo moolu ye mantooroo niŋ ŋayiboo le ti. Ite loota wolu ye, fo i loota wolu ye ka wolu kele. Gambia bee kafuta i ma, ka wolu kele, ka wolu bondi jee. Adama Barrow, ite ka naa soŋ koteke, ite ko wo moo kiliŋ meŋ borita fo a bota bankoo kaŋ, a taata fo Equatorial Guinée. Ite ko wo le muruta naariŋ, ka moo ci ka naariŋ, ko patiyo, ali ka mennu bondi jee, wolu la ɲaatonkoo, ka wo muta ka a naati ite yaa, ka a fo i ye ko i niŋ mennu denta ka ɲiŋ kayiroo kele ka a londi, i jamfaa. Ntelu be kafu la i ma. Haa. I jamfa, ntelu be kafu le ma. Adama Barrow, ite ka naa Ala muta. Adama Barrow, ite wo i la wo moolu bee jamfa ka kafu i wo jawoolu ma. Adama Barrow, ite be kayiroo soto la baŋ? Adama Barrow, ite be kayiroo soto la baŋ? Adama Barrow, fo ite ka a miira Ala maŋ soto baŋ? Adama Barrow, fo ite ka a miira Ala maŋ soto baŋ? Aniŋ daasi faranku la bataa meŋ dammaa ka ite nooma, Adama Barrow. Daasi faranku faŋ na ŋayibo meŋ ka ite nooma, Adama Barrow. Fo ite ka a miira Ala si wo ti baŋ, Adama Barrow? A te wo ti de, wo la i dunta kuu wo kuu to, i te kayira soto la jee. Wallahi. Hani a je meŋ fo ko partiyolu ka kafu a ma, ali kana kafu a ma de. Kayira te Adama Barrow nooma, niŋ ali kafuta a ma moo, nte soŋ fo Ousainou Darboe ye, kana kafu a ma de. Ali continuer, ali continuer janniŋ 2026. Ali continuer teŋ fo janniŋ 2026. Ali Adama Barrow tenkundi. Moo wo moo niŋ i ko i be Adama Barrow dadaa la, ite faŋo le be tiɲaa la. Moo wo moo niŋ i ko i be Adama Barrow dadaa la, wallahi i faŋo le be tiɲaa. Mennu bee kafuta Adama Barrow ma, ɲiŋ mennu bee bota UDP, niŋ nuŋ i be kibiri la, i toxo be jenjendi bii i le. I si a fo i ka beroo fayi kaja tuntoo kono. A bee deeta, a bee deeta yerek. I barakata ɲaa wo ɲaa, i keta ɲaa wo ɲaa. Sugu Singhateh, Sugu Singhateh, Sugu Singhateh. Biriŋ a taata NPP, a kafuta Adama Barrow ma. Joŋ si Sugu Singhateh, joŋ si a toxo moyi? A toxo deeta yerek. N ko, Alla le ka wo ke, baraka le te jee. Jamfaa nene maŋ ke koolaa, maŋ ke kayira ti. Jamfaa koolaa te kayira ti. Jamfaa wo jamfaa, a koolaa nene maŋ ke kayira ti. Because Adama Barrow faŋo ka a fo ali ye, a ko, Seedy Njie le ka Tombong Jatta naata a ye a ko, a UDP-nkoolu jamfaa, niŋ a UDP-nkoolu jamfaa, itelu niŋ a be kafu la dookuwo la. Hadamadiŋ kendoo si soŋ wo la baŋ? I niŋ mennu ka keloo ke, i niŋ mennu ka ɲiŋ Alabalaa keloo ke. Moolu siita i ɲaa la, moolu niyo kasaarata, moo jaŋ le faata ɲiŋ faliŋo nooma. Moo jaŋ le naafuloo kasaarata ɲiŋ faliŋo nooma. Hani nte kuŋo meŋ je diyaamu kaŋ teŋ, nte Sise Kebba. Euro 200 ŋa meŋ dundi i la faliŋo kunna, Adama Barrow. Ye, Moro. Ye, ite ka naa wo hadamadiŋ bee jamfaa. Wo bee te wati la. A te wati la. Wallahi a te wati la. I dunta kuu wo kuu to, baraka te tara la jee. I maŋ a je i dunta kuu wo kundiŋ to, baraka maŋ tara jee, Adama Barrow. I maŋ niisewo soto, i maŋ niitenkuŋ soto. I la ɲaatonkayaa, a di i te niisewo soto la jee de. Niŋ i maŋ tuubi, i maŋ tuubi Ala ye, Adama Barrow, i ka muru, i ka muru Kebba ɲiŋ kaŋ. Kebba ɲiŋ meŋ, i ka a toxo kanku, i ka a toxo le fo, fo Ala ka ɲiŋ makaamoo karafa i ma. I ka i dressé a toxo le la. Gambia tonkoŋ niŋ tonkoŋ, Ousainou Darboe, i si a soroŋ noo le, bari i maŋ a la londoo soroŋ noo. Ousainou Darboe, a soronta Gambia le, Ousainou Darboe, teŋ i ka ɲiŋ ne ke fo Allahu Taala Mansoo ka bankoo moolu kanundi i la. Niŋ ite naata wo jamfaa, i naata i be bula la a la, i be a toxo tiɲaa la, i be bula la a la, i be a kajafi la, i be bula la a la, i be kuwo bee ke la a la, Kebba be deeriŋ. Ala duŋ naata i ma. Bari Ala de jaabita i ma de. Wallahi Ala duwaa jaabita i ma, Adama Barrow. Ousainou Darboe la duwaa jaabita i ma de. I dunta kuu wo kundiŋ to, baraka buka tara jee. Saayiŋ mansakundaa felente, wo baaroo ka naata i ma. I faŋo ne fele i faŋ siŋ buŋ kaŋ kiidoo la. Haa, i jaŋ ne ɲiŋ kansuloolu mennu fanaŋ maa kombo kono teŋ. Ɲiŋ ŋa moo kendoo bee le bayi i bala. I ka ɲiŋ kansuloolu mennu maa teŋ, ɲiŋ ŋa moo kendoo bee le bayi i bala. Ɲiŋ ŋa moo kendoo, bari i ka a loŋ moo be, hadamadiŋo be ɲaamiŋ. Wallahi, n kalita Mansoo la, moo niŋ a la kuwo be tiɲaa la, a buka kuu kende baara noo. Haa, Haidara ka ɲiŋ fo le de. Sirifo Haidara, a ka ɲiŋ fo le, a ko Adama Barrow, a ko Adama Barrow te kuu kendoo baara la koteke. A ko a te kuu kendoo baara la koteke. Haidara ka ɲiŋ fo le de. Adama Barrow, Adama Barrow, kuwo meŋ si ite la kuwo tiɲaa doroŋ, ite ko wo le ke. Kuwo meŋ si i la kuwo tiɲaa doroŋ. Haa, i ka ɲiŋ keloo meŋ na wuli West Coast kamma, ɲiŋ ŋa i la kuwolu bee le tiɲaa. Ɲiŋ ŋa i la kuwolu bee le tiɲaa. Moo kendoo bee ka i bee to, baawo ite ka moo kuruŋo le faasaa. Duniyaa daa wo daa, moolu ka moo kuruŋo le condemn puru bankoo ka taa ɲaato. Bari ite ka moo kendoo le kele, ka moo kuruŋo faasaa. Nte ŋa wo je ite Adama Barrow dammaa doroŋ ne la n na duniyaa baluwo kono. Wallahi, ŋa a je doroŋ ne la. Bari i maŋ a je, moo kendoo bee, feŋ feŋ naata misilimoo le mu i ti, i laata Ala la, moo kendoo le mu i ti. Wallahi, Adama Barrow, hani meŋ dini be i bala, meŋ dini be i la kuwo to, ɲiŋ ɲanta ke la le, a bee ka be ite la kuwo to. A bee. A bee. Wallahi, niŋ moo koyoolu ye a muumee ne, kampeɲe faŋo te tara la ite ma mene. Niŋ moo ko, niŋ tubaabu duu jaŋ, inna lillahi inna, bankoo bee le be wuli la ite kamma, ka i impeach ka i bayi, ka i impeach ka i bayi. Because ite maŋ lafi Gambia la kayiroo la. Tiɲaarilaa, ite ka tiɲaarilaa le faasaa. Tiɲaarilaa doroŋ, ite ka bambu wo le kooma. I ka ɲiŋ ne ke Talibou Bensouda la. I fa, wo nda tiɲaaroo naata funti, a naata koyi duniyaa bee ma. I ka ɲoŋ ne le wulindi Basse fanaŋ. Basse Kiyamano fanaŋ kamma. Wo fele hani butuutoo maŋ je a nooma. A maŋ tiɲaari ke, butuutoo maŋ je a nooma. Je, a felente koteke i ka ɲoŋ lawuli Yankuba Dabo kamma. Aniŋ Kombo kansuloo bee. Moo meŋ ŋa suuɲaaroo ke fo i ka a muta a la, suuɲaaroo koyita duniyaa bee ma. Ite ko diiyaa guyaa koo tu jee, a ka continuer ka bankoo la naafuloo baatara tiɲaa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N be ali la diyaamoo lamoyi kaŋ, Gambiyankoolu. Gambiyankoolu, i be NPP le baŋ, i be party wo party to. Gambiyankoolu, i be UDP le baŋ, i be party wo party to. I be dooyi le baŋ, i be party wo party niŋ to, Gambiyankoolu. N ko, Gambiyankoolu, ali ŋa kafu ɲoŋ ma, ŋa n na bankoo bondi. N te si wo doroŋ ne fo noo. N ko, Gambia, ali kafu Ousainou Darboe ma, ali ka Gambia bondi. Ousainou Darboe le be Gambia, ali ka Gambia bondi sababoo ke ate le ti, inshallah, niŋ a diyaata Ala ye. N ko, Gambiyankoolu, ali taakumansee doolu koroosi. Gambiyankoolu, ali taakumansee doolu koroosi. Ɲiŋ keebaa ɲiŋ meeta sabaririŋ ne de. A kumboo jamaa le, a kumboo jamaa le muɲa de. Jusu kumboo, a jamaa le muɲa de. N ko, a jusu kumboo jamaa le muɲa de. Ɲiŋ keebaa ŋa mu jusu kumboo jamaa le muɲa de. Aduŋ, Ala de, moo si silaŋ Mansa Talla ɲaa de. A buka juloo duŋ de, bari a ka juloo sara le de. Gambiyankoolu, biriŋ Adama Barrow ka a faŋ gaɲendi, aniŋ bii teema Gambia maŋ kayira soto. Biriŋ Adama Barrow ko a ka a faŋ ne gaɲendi, aniŋ Alieu Mamadi Njie niŋ IEC laata ɲoo kaŋ, ka Adama Barrow forcé to sigindi Gambiyankoolu kunna, kayiroo maŋ soto noo bankoo kaŋ koteke. NPP kente wo burukata, NPP wo burukata le, NPP burukata le, NPP wo feŋ niŋ i mu moo kendoo ti NPP, ali bo jee. N te si wo le fo ali ye. NPP, moo wo moo, moo kendoo, Gambia moo kendoo, ali bo NPP. NPP de wo, c'est fini, NPP wo burukata le. N ko, n be meŋ fo la ali ye, ali ke koroosirilaa ti. Gambiyankoolu, ali ke koroosirilaa ti. Gambiyankoolu, ali la ka, n na Gambia la kayiroo, inshallahu, niŋ a diyaata Ala ye, a be ɲiŋ keebaa ne bala de. Ɲiŋ keebaa meeta sabaririŋ de. A be looriŋ a la tooɲaa kiliŋ ne kaŋ doroŋ, a la tooɲaa kiliŋ doroŋ kaŋ a buka jenke. Tooɲaa kiliŋ ɲiŋ kaŋ a be looriŋ wo le to. Aniŋ i kafuta a ma baŋ, wo tooɲaa le mu. I talaata a ma baŋ, wo tooɲaa le mu. A be looriŋ, a be tooɲaa kiliŋ ne faasaa la. Biriŋ coku fo coku, Ousainou Darboe be looriŋ meŋ kaŋ, a be looriŋ wo le kaŋ. A buka jiijaa, a buka, n ko, niŋ i ko je moo la, sanji 20 niŋ feŋ. Moo be looriŋ dulaa kiliŋ to. A maŋ kuu maŋ noo a ma. Ali ka a loŋ ko a be tooɲaa la siloo kaŋ de. Ali ɲanta a loŋ na ko, ɲiŋ, ali ŋa kafu ɲiŋ ma, ɲiŋ ne be tooɲaa siloo kaŋ. N ko Mandela keta teŋ ne, sanji 20 niŋ feŋ. Mandela be kuu kiliŋ ne nooma. Bari South Africa seleta a nafaa kaŋ ne de. South Africa seleta a nafaa kaŋ ne de. N ko, Gambiyankoolu, n na kayiroo, ali ŋa bula n na kayiroo nooma. Gambia te mantooroo wo mantooroo kono fo n maŋ soŋ n faŋ la, bula la n faŋ la kayiroo nooma. Haa, Gambia te mantooroo wo mantooroo kono fo n maŋ soŋ bula la n faŋ la kayiroo nooma. Aduŋ, Gambia, aduŋ wo duŋ mu muŋ ne ti, ɲiŋ sii keloo meŋ be Gambia, ɲiŋ sii kuwo meŋ be Gambia, ali ŋa a bula. Nte meeta wo fo la ali ye ne. Ali ŋa a kuŋ jusoolu kono. A buka banku samba. Sii kuwo, a buka banku samba. Sii kuwo buka banku samba de. Ali duniyaa banku wo banku je, sii kiliŋ te jee. Ŋa wo fo ali ye ne, meeta wo fo la, duniyaa banku wo banku, sii kiliŋ te jee, sii jamaa le be bankoo kaŋ. Hani saatee, hani saatee mu saatee ti. Ka a tara saatee kono sii kiliŋ kiliŋ doroŋ ne be jee, a maŋ siyaa de. Fo niŋ saatee maŋ wara. Bari niŋ saatee warata, i te sii kiliŋ tara la saatee to. N ko, Ala le ka wo ke. Bari saatee wo saatee, sii doo le ka siyaa jee. Kontoŋ doo le ka siyaa jee. Saatee wo saatee, kontoŋ doo le ka siyaa jee. Bari kontoŋ kiliŋ buka tara jee de. N ko, Gambiyankoolu, ali ŋa soŋ Allahu taala la kiitoo ma. Haa, a je Mandinkayaa meŋ ke le kaŋ teŋ, Mandinkayaa a le siyaa, Ala le ka wo ke, n ko ali ye moo buka wo ke, Ala le ka wo ke. Nte je Spain bankoo meŋ kaŋ jaŋ, sii jamaa le be jaŋ. Bari Castellano, wo le siyaata. Bii, Castellano kaŋ ne ka karaŋ jaŋ, wo le ka karaŋ, wo le ka fo fanaŋ. Ali ŋa soŋ Ala la kiitoo ma, Gambiyankoolu. Yoo, m maŋ a fo, Gambia, Mandinka kaŋ si karaŋ jaŋ, a si fo jee. Bari, ali ŋa ke kaŋ kiliŋ ti baŋ, ŋa n na bankoo bondi. Goleyaa maŋ Mandinkayaa ɲininkaa, a maŋ Suruwaayaa ɲininkaa, a maŋ Joolaayaa ɲininkaa, a maŋ Sarakulleyaa ɲininkaa, a maŋ feŋ, n ko, sooneyaa, kayiroo fanaŋ, a maŋ Mandinkayaa ɲininkaa, a maŋ Fulayaa ɲininkaa, a maŋ Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoo muŋ ye a loŋ ko, kewo ye wo le fo Lambala Saawo ye, ate Karafa Siise. Lambala la kuwo fo Balafaa, Balafaa Baa, a la kuwo ye nte niyo toora kunuŋ baake, kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wo le fo. A ye a faŋ dooyaa, a ye a miira ko a ka a la siyo le dooyaa. Bari Mandinkoolu ko ɲaadii, faraboo ye ɲaameŋ a ka i baara wo le ɲaama. A ye a faŋ yitandi ɲiŋ moolu ye ɲaameŋ, i ye a muta wo le ɲaama. I ye a ke dooyaa moo ti, i ye a ci a faŋo la siyo kaŋ puru a la siyolu dooyaa. A naata ka a faŋo neŋ, ka a faŋo landi kenebaa to, ka a faŋo jaa tiloo to, ka a faŋo yitandi bankoo diŋolu la jamaa le mu ate ti. Baawo a ka kumoo kumandi a faŋo kuŋo to, wo le misilimeyaa ti, diinoo dinkiwo wo le mu a ti, aniŋ fanaŋ alifaa le mu a ti. N sonta ko tooɲaa, keebaa le mu a ti, bari alifaayaa wo sawunta a la. Aduŋ n sonta fanaŋ ko diinoo muŋ ye a loŋ ko a ka a kumandi, wo fanaŋ sawunta a la, baawo diinoo niŋ i taata fo i ka i faŋo neŋ, i ka i faŋo dooyaa, wo to tooɲaa ye diinoo ɲiŋ tu jee le. Yoo, wo koolaa moolu muŋ fanaŋ diyaamuta Barrow la kuwo la, i ye tooɲaa le fo, bankoo diŋolu be toora kaŋ, bankoo diŋolu bataata. But in fact, in that process, i kana a je ko moo doolu be jee fanaŋ, i ka karte fayi Adama Barrow ye, bari wo bee mu Ala la kuwo le ti. Baawo Ala si, komiŋ moolu si i bantu ɲaa wo ɲaa, fo Ala ye a ke moo doolu be jee muŋ ye a loŋ ko wolu si i kanu, anduŋ i te i kanu la kuu kaŋ. So, ɲiŋ, at least, wo bi jee, moo doolu be jee hani saayiŋ, wolu ka karte fayi a ye, moo doolu be jee hani saayiŋ, wolu lafita a la. Bari jamaa be jee lafita a la, i lafita a la i faŋolu la interest le kaŋ. So, ɲiŋ ye moolu jamaa fanaŋ batandi politikoo kono. You see a lot of people muŋ ye a loŋ ko they are into politics, muŋ ye i duŋ jee, wo le ɲiŋ ti ko i la nafaa wo le ye i dundi jee, i be muŋ soto la jee, wo le ye i dundi jee. Moo jamaa ye a ke self-enrichment enterprise le ti. So, ɲiŋ ye batandiroo ke baake, politikoo, a diyaamoo siyaata bankoo kaŋ, bari n si duwaa doroŋ bankoo diŋolu muŋ mu i la kayiroo ti, Ala si wo ke bankoo diŋolu ye. Tentoo niŋ jayiroo baa le, atelu muŋ ka a lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa, Pa Manneh, ali abaraka baake, ali lamoyi kuu ɲiimaa.